Güzel abimiz tanıyor muyuz? Ne haber olsun? İyi Tanıyorum ya. Kim? Mimar Sinan. Bu ne şey ya? Sağ ol. Teşekkür ederim. Şeref duydum. Yok da- Kanuni Sultan Süleyman. Hayır. Tramvayda duran yok mu Mimar Sinan Üniversitesi diye? Selim abi şaşırdı. Abi aslında övmek istedi bence. Yo biliyorum. Mimar Sinan gibi Teşekkür ederim. adamsın dedi. Şeref duydum bunu söylemenden. Durağım yok ama.